Si nos wak e kantidat di asegurado ku SVB tin, nos tin ongeveer un 42.000 asegurado. Aktualmente nos tin personanan ku a download e app i registrá, en total nos tin un poko mas ku 14.000 ku a hasi esaki. E number ta subiendo. Anto di esnan ku ta meld na SVB, awokinan entre un 50 pa un 60% di e meldingen ku tin na SVB ta wòrdu hasi via app. Dus e number ta subiendo. Nos kier obviamente pa e number aki ta mas, pa e app ta mas fásil tambe pa e dunador di trabou i e trahador risibí komprobante ku el a meld. Dus e ta mas fásil e ora pa ora di pago. Dus e tin ventaha so. Dus nos ta konsehá tur hende pa hasi uso di djele. Nos ta bezig ta wak e numbernan. Mi tin ku bisa si promé ku nos a bai na e app over, tabata tin online melding. Dus hende por a meld sik online. Ta gewoon awokinan e sistema di online melding a kambia pa bira un tiki mas user friendly. Pasobra hopi hende ta keha aserka nos ku nan no tin computer òf no tin manera online nan no por us'el. Anto e a disidí e ora pa bai na un formato di un aplikashon na bo telefon. Dus p'esei ta usa e app awokinan. E bèrdat ta ku hopi hende ta puntra nos si e ta mas fásil pa mèld ziek. Ma ziekmelding, pa mèld ziek, ken ku ta por mèld ziek via telefon òf via e app òf tempunan aña online, esei ta keda mes un kos ku e fasilidat einan. Despues ta bin e parti di kontrol. Un persona ku yega SVB ta supos ta malu, esun ku yega akinan ta pasobra ta malu i malu sufisiente ku e ta strob'é pa traha. Dus e idea no ta pa e wòrdu usá na un forma ya, no korekto, ban pone asina, si. Pero nos lo sigui monitor esaki. Bon, nos ta sigui ku pa pa ya, pidi tur hende pa pa download i registrá. Obviamente nos ta sigui ku e promoshon tambe, nos ta sigui sigui ku e asistensia. Tin hende ta bisa si m'a download pero mi no ta logra pa un òf otro motibu. Tin nan tin di nan ta ta tin e e online melding kaba, dus nan paspoort mester wòrdu reset. Pero p'esei nos tin un number spesífiko pa e persona por manda un WhatsApp message ku ta 5 27 27 27. Nan por manda un mensahe di WhatsApp i nan pa kualkier problema ku e app, anto e ora nan lo risibí asistensia.